Kardom don marli, pini nelitum Karbi Daily News a channel pen chihut chiput achai mek along nelitum chihut chiput ponji non Karbi Anglong Autonomous Council along MAC kilik aputhak. Lapen nelitum chihut chiput ponji lake Hamren ahavar pen APHLC pen kilik kachepate dunji abangphu Angtong Ingti Kathar pen. Nanti itu sana nanti kan kechengsi nelitum Karbi Daily News a channel pen kardom pajir kardom. Kardom. Ingti sir, neli kechengsi kachini kangtung abang ke lahenlo. Nelitum Karbi Anglong arat nangliphan madu kachinine abang ke. Lapen nangliphan APHLC spokesperson pen kachini kali, nangliphan hai anokbe, hai kachinghon asong jak pen kachini. Lasi kadokave chini-et politics an neli kachini kangtung abang nangli lam ke nangli kai lam chephan ji mane nelitum Karbi Daily News kelang Karbi arat aphan. Oh, neli pachini pon ho. Neli men lake Angtong Ingti pulo. Sitame neli kesemet ke Angtong Ingti Kathar pusi ongdung arat atum nangchini, lapen non dak kilik kachepate along tame neli men abang ke Angtong Ingti Kathar pusi klangji. Lapen neli mahang kethek abang ke lake ningkan 1992 abinong. Lapen non neli arta ke 30 lo, seta non dak kadokave kakot pini nang ke keklangji abang ke lake 29, 29 years. Si neli po amen lake Joysing Ingti, lapen neli pei amen lake Aina Ronghangpi. Lapen neli rong abang ke lake Phelangpi Patora rong lo, Nijang Karbi Anglong. Lapen neli lo kacharli kechengsi abang dak methang rong ma Clear Dap English School pulo, daksi neli KG 1 an abang dak school lo charlilo. Laso aphi abang ke neli dak Kheroni Don Bosco School alongsi neli lo charlilo, dak pen neli matric asatlang pidunlo abang ke lake 2009 aningkan si dak pen unlo. Lapen dak pen neli matric undet aphi neli Guwahati rongsopi si lo charlidunlo, B Barooah College alongsi neli hadaksi higher secondary abang hadaksi neli angdeng abang ke unlo. Laso aphi abang ke neli Dispur College pensi graduation abang ke neli petang ponlo. Ingti sir, tangte nangli kechengsi ke like, hai kachinghon pen pathang asong si pen pathang iklo. Lapen non abang ke hot nangli rat kari asong along abang, lasi nangli komantu pensi rat kari asong along kevang lapen kevang kevang iklo. Rat kari asong along dak nangkelerok ke neli methang masi neli ke chechinine. Dak koson kempon nangkelerok. Sitame isi ke aphan kamatha pen, longri longpat aphan kachematha pen si dak an nanglerok lo pusi neli chipuji. Tomar abang ke. Lapusi nangponbomlo na puji. Lasi jasemet aphrang ke neli lo charlibom ahut ke neli humanity pu abang pathe. Ke angbong sap pine kachelang selek kachinijin tong lason abang neli ke sap ta konri aphan abang ke. Lapen kadokave aphan ta chingbar kre neng lasonsi neli matha hedi. Areng pi pilo lason kachikin di lason ta hedi neng pusi neli matha. Acherak kachithu ta dak thing ko-an, monit ko-an atum ke cherak kachithu neng lasonsi neli kematha. Humanity abang pathe. Seta dak 2009 aningkan neli matric undet pen Guwahati rongsopi along lo charlidunlo. Halaso ahut neli GGKSA pu along neli dak klemdunbomlo. Hadak klemdunbom ahut pen neli isi theklong abang ke ahok lo tema. Humanity abang ke ilitum pathepik nai. Sitame hala ekhei pu dolang. Ekhei aphan abang nangkedongret, nangkedongsit, halaso abang ta theklonglo. Lapen ekhei aphan kacheraikom thek kata isi humanity lo pusi ako neli puthot chini thulo. Lasi aphi neli nangpathulo, neli methang akhei, neli methang ok isi vet atum sitame dak Karbi Anglong alo kedo kesung dopiklang. Lapen kedo kesung chot kalilang, kevirji anatthusi dambomlang, neli laso abang theklong. Lasi dak khei sentiment, khei aphan kachematha nangkelut ik chok jasemet abang ke la keso un-e atum Guwahati rongsopi along si nangchelang. Pu latum aphan cherapdun nangji, EV pe, EV chipi kuning blood donation klemdun nangji pu la akleng atum nangthan pon hedi, jasemet ladak lo. Lasi la EV chipi pensi cheng cheng lo. Lasi dak pen neli chipi dun non ke batai koi ta ke lo. Lasi lason pidunbom pidunbom pensi methang dak lo charli ariso nimso sumdope Guwahati along. Alanglitum aphan dak college along ke admission pen pen ke chenglo kaprek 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 sumdope ke lagi. Ini along kecherapdunbom si khei akesung alam abang ke chinichot, chinichot, chinichot lo atum abang ke Karbi Anglong alo kachesong ta theklongbomlo, theklongbom pen Kachesong ta dopik. Seta isi na ta lason chunpame pu hedi, theklongle itu. Lasi kopi pusi chunji ta diti ma pu hedi mathadun ding diti. Amatsi neli aphi abangke theklonglo, arjap thip, aphi chiru ire. Lason he, chunche tik na ot thipji nangkor thipji pu lason abangphu kamatha abang kaduri ajoine bon neli na target. Kaduri ajoine lasi neli mathadun ding. Lason anu kaprek aphan kachiki ne, kachiki ke chokchelo. Emethang pen thurphur, emethang ta arjap ne. Neli det kali he. Anuttin lasonsi matha ne, neli methang si arjap thipji pusi matha nangji pusi neli mathalo. Amatsi matha ta mathalo lapen klem ta klemdunlo. Lasi dak anang kele rong bang lapulo. Neli dak Guwahati lo charlibom ahut dak Karbi Anglong along isi akachesong abang theklonglo. Akachesong abang lahelo, Karbi Anglong arlo la keche kebe amen, Parok Oso amen abangke voter list pen abangke ingthan chet nangji, ingthan lap nangji pu alam nangklang. Lasi neli dak kevangji athe abang lalo, Karbi Anglong arlo akesung nang Sonsuri do he. Sonsuri akesung do, seta non nangli asontin si pu achet chet ot rai ji pu nangli pachetang le. Setame arongpi, athepi, hala ot lo putangte la pichun lo putangte penang an akesung ke, aso asa akesung an pu ame ponbomji pusi lo. Lasi amatsi la voter list along pen keche amen ingthan nangji pu laso akamatha laso kachesong ke neli matha ke lake arongpi lo athepi lo pusi la. Amatsi dak nangkedun dak kachepa-okdunji aphan abangke nelitum jasemet angtan lo kacharli atum an. Dak Hojai ta KSA do, Nongka ta KSA do, Nagaon ta KSA do ma jodi. Lasi la angtan dak angtan arongsopi along kacharli KSA atum an aphan nelitum mei chephalo, dak Nongka IB alongsi nelitum chingvailo, dak pen cheparaidetlo, chekroidetlo, pini pen anpar abangke laso electoral roll mate voter list along keche amen ingthan nangji pu laso akachesong alongsi chepa-okdunpo pu cheparaidet amatsi chepa-okdundet. Hala bangso mekansi dak. Hala, kachesong lele lang anta. Lele lang. Lele lang anta. Dak chepa-okdundetlo, klemdunbomlo, amatsi 24 plus pu nangklang ma. 24 plus. 24 plus si klembom, klembom, klembomlo. Setame council aso abang keklemji abang ani hanghedet. Guwahati High Court along ta laso aputhak case pilang ma jodi. Laso voter list aputhak. Guwahati High Court ta chekroidunlo, council aso aphan pulo nanglitum chekroidun pulo, bong klemdunlo pulo, ta klemdunlo, chekroidun thong nangji ta klemkle, ningkan isi nangji ta klemkle, ningkan hini nangji ta klemkle. Amatsi nelitum mathalo keklemji atum ke kalilo. Keklemji atum ke kalilo, lasi emethang thurphur pen anpar ke kaprek atovar ke avelo. Laso pensi APHLC pu asong ke amahang nangkok. Lapen dak ta neli APHLC amahang thekthot anta neli daksi doji pu alam ta avelang. Neli abinong abangke 24 plus aphan ta aphan ponbomji lang pusi matha. Athe isi jirpo, inut jirpo dolo, la jirpo donsi chepeklo. Banghini angbong, ilitum abangke elong katim dun-elo. Nangli pen neli rat chari ason along inut dopo, 24 plus inut dopo pusi chitin than. Lasi alangliphan abangsi, neli jirpo abangsi neli pulo nangli konat lo dopo. Nangli ling bai non. Nangli rat chari along dolo putangte neli 24 along dopo. Nangli 24 along dolo putangte neli rat chari along dopo. Chitin than. Amatsi alangli abang pulo neli abangke 24 along doji puko. Amatsi neli abangke rat chari along abangke amatsi vangji lo. 24 plus along pusitame, puthot APHLC rat chari ason along sini hai aphan si klem pon puko. Oi, lasi dak rat chari ason along ta dolo. Setame bang tupu unconventional pusi la bang Tripura ason nangpu hai nelitum na politician lo ma jodi. Politician seta ne kaprek kaprek a politician atum pen chingbarbe pusi. Chingbarbe nangkoklo. Nelitum abangke election kehai chot aphan keklem kalidet mati. Election kehai chot aphan kali. La, ekhei aphan keklem unji aphansi election hai nangji. Laso aphansi kamatha. Lasi nelitum abangke la kaprek kaprek vek ko. Kisa non malom la MAC kilik, la non labangso atomon, Diphu Rengphama along MAC kilik pu non MP kilik pu non MLA kilik ahut pu adu bun ele kilik nang kilik aling tin sami Diphu Rengphama havar along sumit kedak atomon action dover di lapen penang an chethan lo social media along lapen ningke penang an theklonglo APHLC asong aphan BJP asong atum Diphu Rengphama havar along konat de asai ahin kikri lapen mei meeting along ketham kedun kapasiksak dun lapuson asong kaprek aphan pasiksak dun de. La APHLC asong aphan pasiksak dun chot asong si theklang, lasi nang labangso aphan kikri. To, jasemet abangke BJP aphan ke kaparemji asong ke lake APHLC an kan. Lake hekdang ko lake dak lo. Lasi ahok pen abangke Tuliram Ronghang abangke APHLC kali kaphere lo. Ke batlok lo mati. Lasi kaphere lo puvoiphit seta to. Alangli phere lo pulo tangte kosonsi APHLC pen anpar tame BJP asong masi pame munakji ma labangke non. Nelitum thangta alangliphan thampi avedet. Keklem kedam angdeng chepamesen lo. An terang kekroi kedam ke. Tame non abangke lason kalidet si alanglitum BJP pen ke keklem angdeng kemesen ke paklang un-edet. Paklang athai avedet lo. Amatsi non abangke rat aphan abang ther nangkok lo. Rat aphan ther sitame nelitum abang arjap undet titi. Amatsi mei abang si nangpidun rong pulo. Mei nangpidun rong ke nelitum office anta pilap lo. Dak neli rim nangpuji pu abangke Tuliram Ronghang ke inut arpu kedengde, mate arpu kapapupe amonit lo. Jasemet abangke lalo. Tuliram Ronghang abangke nedet, nelongri, nekhei abangke klari klarbong nangji pu kamatha ave. Pi apotlo ave ke, ave apothe abangke alangli amethang a constituency ado chechok, chetheng, chether, chehap, kidnapping ado. Kidnapping ado. Office hem le kachok ado. Seta alangli arnisi bak ta rat athengno abang pen pu kalilang. Son kalilang. Aphrang koson nelitum dak chechok chetheng abangke non keklem nangnelo. Kamatha chikula ponang koko. Ningjeje le. La kaningjeje pi apotlo. Athema alangli ke amethang akhei angbong ke yi thik hu det na pu kamatha asap ta avedet apotlo. Alangli pen chepangbar dam lo pu tangte nelitum ke memuchot lang. Methupik lang pusi neli puji. Pi apotlo, athema nelitum amei batai 11 sose nang thamthe dun, nangpidun jak ta, nelitum pini arni anta chechok ke lang. Chetheng un-e lang. Abatai tin ta nelitum si. Lasi ahok pen alam abangke non Bithung arlo ke samjin ke kalidet hedi. Sitame abinong et ke nangte nangne dene pu jongsi APHLC matha tokon ke hedi pini arni ke Karbi Anglong ini chot deni. Athema dak nelitum ta kaprek kaprek a constituency along, ko Bithung along BJP ingtang chelang mele. Voiphit seta kaprek kaprek constituency along ke BJP ingtangte ke mati. Ante hala BJP kangtangte adim along nelitum dam pen thilap, me kailap lo tangte. Ante Karbi Anglong si hur chudoji lake. Setame nelitum si isi arpu deng do, arpu kaparpu do, pi apotlo. Karbi Anglong me-et mephun nangji. Lapen klari klarbong atovar si dam nangji pu kamatha ajoine lo. Lasi nelitum pini arni anta chechok che chetheng che. Me-et mephun. Senang tu baning si dolo. Batai si nangthan lo sir, batai si nangpulo nelitum ke BJP office nelitum ke thenglo tu. Laso si nangthan dun. Seta halatum aphan ta nelitum si kapadok dun nangji, kethan tibun dun nangji, arpu deng lo. Kangsam dun lo. Sir alam chek artu along ta aphansi dak Bithung along dodet pen chek artu along ta office ahem chikri pada paduk dolo. Setame neli ta inut arpu kedo abang lo pu chematha pensi haladak chek artu Hamren a constituency ado damlo, BJP keklem abang putum abang putum an hanglo pu nelitum asong atum ta hanglo pu rongsi hangpet pen pu chingki si bailo. Chepangsam lo. Me-et mephun lo kente. Lasi laso arpu dengik tha, Tuliram Ronghang ke hai. Jongsi nangli ta he aphan kamatha lo. Longri longpat aphan klar-et klarbong nangji kamatha pulote klemik tha nangli ta. Kapangsam aphan klemik tha. Mate la pulok nangpo mante. Kachechok, kachetheng, kachetheng, kachehap nangpo ma. Lasi aphansi DC ta hadak DC asai hem along kachingvai ahut. All political parties, rat chari asong do-an aphan hangpet pen ingsamjin nangji pusi chingvai lo hai. Halaso arni ta Tuliram Ronghang ke vang ahe mati. Lapen Tuliram Ronghang election agent abang ke. Election agent kipi ke candidate abang apor ave pulotangte election agent do nangji pusi arpu kepeklo. Seta election agent mata bak juthe detlo. Pulotangte lake apor kave apor kalilo, kevang haihe pusi pu nangkokpo, kaphere, kapherak, lapen laso lahai hui si dokoklo. Ili ma kateng. Nangli apthan pon-iklo, ilitum Karbi Anglong pen konatso atum aphan ke voter along pen amen ingthan-et nangji pulo. Tangte labangso asai ko-an chun-iklo? Laso asai kechun abang ke non ateng langdam pulo tangte council asor abang ke klem haihetlo he. Kalang. Klem haihetlo. Tuliram Ronghang abang ta pulo, Himanta Biswa Sarma Chief Minister keman tanglo pulo tangte laso apot kechunpo pusi pu he. Seta chunchedet mati. Kalang, kalang. Chunche he. Nelitum aphrang mata kani ta pu chini he. Seta ongdung atum abang ke aning thedun chun-i bon pu he. Ta neli ke lake manghu he. Kalang. Lake nangklem piji abang ke kalilo. Kalang. Lasi non ketheklong an abang ke council asor kachari atum Tuliram Ronghang, Molsing Timung pen kechenglok ke kaprek kaprek team Karbi Anglong do-an tame klem ke haihedetlo. Non ta non ephong la council election nanglele aphrang ilitum kachesong ong kipu ongsi non ta ingthanlo mati dei. Nane 5000, nane 6000 anke ingthanlo mati. Correct. La 6000-6 vet kangthan ta la ilitum kehang kong ajoinelo la-an vet ta. Lasi chunchelang laso apot abangke. Lasi pu pen neli pulo ke. Choton athai ave, chiki athai ave apotsi nelitum karjapdunlo. Lasi non a-election along ke Karbi Anglong arat kematha nangji ke la-an vet ho. Joipik ti kaprek alam hedi. Pirthe alam thangta matha nangne. Kalang. Kamatha nangji ke ne inut vote kejok abang lo ke dei. Kalang. Ne parok party aphansi vote jokji ma, ma Karbi pen tribal party aphansi vote jokji ma pu. Kalang. Parok aphan ane patheji pulo tangte, Bongali Marwari atum aphan ane patheji pulo tangte BJP aphan vote jokoi, Congress aphan vote jokoi, kaprek kaprek party aphan vote jokoi. Kalang. Sitame jongsi Karbi Karbak atum non ningkan pharo ningkan suri tame sining pirthe rure tik ta dobom nanglang pulo tangte lake APHLC an vetlo. Kalang. Tribal atum ta dak Karbi Anglong arlo kedo tribal atum ta jongsi Karbi Anglong arlo thirthe pen dungtung pulo tangte lata APHLC an vetlo. La-an vet. Akesung ke thangta ave. Lapen nelitum ake-ong le hangta kali mati. Thangta hanghe. Kalang. Nangchejengdun nangji, zindabad murdabad pu nanghangdun varet nangji pu ta pupe. Nelitum kehang ke la vote epak vet ho. Kalang. Non kevangji election along torch arjan along putheng ta mana chok mati ho. Kalang, kalang. Arnisi vet hadak minute pho por si pitu no thengam tam no kejutlo mati. Kalang, kalang. Nangtum vote nangtheng tamlo pulo tangte kachesong ke evi ephik pen ma kopi ma karkum ma kakonglong ma nelitum dolo ke. Kalang. Nelitum archakpo. Nanglitum ke la vote nangtheng un tam la epak na chok. Lahelo neli kipu kangtung. Ilitum ahavar along konaso abangke atok ano tan kechijik jamlo lapen non nanglitum klem chesong bomlo, konaso aphan voter list pen ingthan nangji pu. Vote phit pu setame labangso asai chunche aphrang pen ilitum non Karbi Anglong kilik along inghoi kep abangke kaprek aso aphansi pikdetlo, labangso aphuthak nangli pi pu-ikji? Laso aphuthak abangke neli pupo lake non ilitum Karbi atum tribal atum isi aning arlo aduk do mati dei. Bang konaso si nangchodetlo pu he. Amek dokoklo ke dei. Kalang. Laso amek along bang Tuliram Ronghang, Mongol Sing Timung atum lapen BJP atum ingti nangkatai thu pu he. Ansosi pakru thu nang pu he dei. Ingti nangkatai thu. Jo, ilitum kachesong abangke voter list along pen bang parok aso atum amen ingthan lap nang pu pusi pu ke dei. Kalang. Halatum abangke non BJP along Mongol Sing Timung, Tuliram Ronghang atum abangke kangthanji kalisi, inghoi kep, homosti kep abangke lata ako keche kebi atum aphan ako pithu nang pu thuko. Kalang, pithu nang. Lasi lake amek along ingti ketailo mati dei. Kalang. Ansosi pikru thu nang, ansosi peso thu nang pulo mati. Lapen non abangke ketheklong abangke, abangke aphai nangkam ong-onglo. Kalang. Aphai nangkam ong-ong ajoine lasi neli isi pangbar dam alamlo he dei. Inut oso bihek ahut la-an ver an cho ta ingkrang dei ke dei. Kalang, kalang. Ta laso oso mo nangthelo nangdinglo pulo tangte la-an ver kecho an ke ingkrangkrelo ke dei. Kalang, ingkrangkrelo. Kecho ason ong muchot nangpo ke dei. Kalang, kalang, kalang. Lasi bang aso atum ta aphrang non pa-an dolo ke dei ho. Kalang. Pulo tangte latum ta seat pho throk pen ta latum aning sandet tahai. Ta mo nangchanpiklo pulo tangte seat pho pen kroilang ma latum. Ingkrangkrelo ke dei. Kalang. Netum aphan Karbi Anglong arlo homosti ingkoi nangpinang pu ta nanghangdunpo lake. Kalang. Lasi laso akechan abang atum khangkhe pulote bang nanghangbompo lake. Lasi non laso seat kep open for all pu kipi abangke lake risim kangtang ke-ot asong atum aphan lake hijack pu mati la binong ke. Hile ke-ot asong atum kachesong ke hemprek nangji pusi kehang. Lamdon kachetok tekang ahut abangke pilo. Hala bang Bongali atum asar lamthe do, lapta bisari multa gelo. Ale kiri amat atiri abang ta chepa ave thudet. Dei, kehang abangke hempreklo ke dei. Hemprek. Ale si kehanglo ke dei. Kalang, kalang. Amat non abangke kedotang an alongle ta chepivir thudetlo ke dei. Homosti, kedotang an homosti ta non abangke bang aphan pidet nangji pu thukok. Lasi ladak abangke ale kiri amat pachilut chok. Ke komatlo klem abangke lake Team Karbi Anglong atum, la risim kangtang ke-ot asong atum lo aphan hijack dundet. Ludun chok amat lapu ahin kaprek si ponronglo. Lapen kaprek pon-ik rong. Atovar kaprek ponronglo. Lapen laso aphuthak ke neli akoi kipi kali. Kalang, kalang. Tuliram Ronghang amethang si talk show along si puveklo. Himanta Biswa Sarma si nangchiningridun. Karbi Anglong arlo seat kep abangke, homosti kep abangke itum open for all. Ingpu ang bang bineng bang konaso atum aphanta pithurlong nangji pu nangchiningridun pu lake. Tuliram Ronghang si ningjedun atum lake. Neli le akoi pi kali. Lasi laso aphuthak Himanta nangkipudun alam Tuliram Ronghang kekroi. Laso aphuthak ke ha Tuliram Ronghang Himanta kengpak aber kedodun pulo tangte Tuliram Ronghang ke Karbi Anglong ihut si ke CEM lo mati. Pulo tangte ilitum kadokave apharman si karjaplo ke dei. Kalang. Lasi Tuliram Ronghang le Himanta kengpak along kedodunlo pulo tangte lake Karbi Anglong arat kedo-an si Himanta kengpak along kedodunlo. Kalang. Laso alam abang chechak un ma un-e ma. Kalang. Karbi Anglong arat labang munthik tha. Ilitum, nanglitum la APHLC pen Pen amo pen nangli than ik bomlo, kechengsi ke nanglitum rat chari asong along anbang dak kengkam chejorje lang pusi pulo. Lapente nanglitum la keche aso atum aphan amen kangthan chunchete ke labangso akengkam chejorje pu lapen non abang APHLC pen bang ta rat chari asong along kengkam chejordun thu-iklo. Si labangso aputhak nangli pachini ikji ma? Kecheng ahut abang ke nelitum election kethurji pule kaningjelo pulo tangte lake rat atum ke lake chetote veklo lake. Kalang. Rat aphan kangthur. Halaso ahut abang pulo, keche aso kebe aso amen abang ke itum ingthan lap nangji pu laso alam abang ke itum ningjelo. Lapen laso aphuthak hedi nelitum song ahin pensi akimi alamthe kapaklang pu kali lake. Nangli Karbi Anglong atok ano damlo. Konane konane sa kejun along todun phronglo pulo tangte hedi, Arleng kesar atum ta chethan, ove kimi atum ta chethan. Bang parok aso si nangchodetlo komarli pu he. Kalang. Ningriri mati sopot, kalang, kalang. Ningripik. Ningrivek. Lasi abinong et ke nelitum lam akimi le paklang kali. Kalang. Karbi Anglong rat akar-i halaso akaphere laso aphuthak hedi. Haladak si nelitum ahin pen ardi kepidun. Lasi kachesong ke nangchenglo, lapen voter list along pen parok aso amen ingthan lap nangji pu nangchenglo. Lasi dambom dambom pen rat chari asong kosonsi nangklangrok ma ke mo hera than-etlo. Kalang, kalang. Ante non kachari bom atum klemkledet pulo tangte itum chechak phrok nangpo mante. Anke keklemkle atum aphansi ako non abatai ta pahaipo mante. To neli arjulang. Non bisar lam APHLC asong ke avedetlo. Dei bisar lam sengselang. APHLC asong ke sengselang amat election ke nangleroklo. Rat akar-i abang ke parok aso amen ingthan nangji pusi ar-ilo. Ante election apor ahut ma aphanlo vote jokpo ke. BJP aphan le jokli pu, parok aso aphan ticket pi atum. Congress aphan le jokli pu, parok aso aphan ane kepathe atum. Lapen dak song kedo-an atum aphan le jokji pusita, parok aso atum aphan ke ingthan lap nangji pu ke kaningje haihe atum saiselo. Ante hala parok aso aphan amen ingthan nangji pu kamatha atum komat aphanlo vote jokpo ke ante. Kalang, kalang, kalang. Halaso avarsai ke pinangkoklo nelitum ta. Kalang, kalang. Lasi pini arni ke Karbi Anglong rat ke kla-ansi kachingthurlo, lapu-ansi kamathalo. Non abang ke jo Hamren arat atum sitame dak Karbi Anglong arlo pen keche kebe atum pen chepajok nangji pu laso kamatha kedo atum an ke vote kejok thai dokoklo. Kalang. APHLC asong dokoklo. Kalang. Matangte Karbi Anglong arlo kedo-an dak homosti constituency 26 along ta dak parok aso konat aso atum dak longle phelang kadokave cherai laplo, laso aphuthak pen itum chepajok nangji pu kamatha atum an ke kejok thai dokoklo ke ante. Kalang, kejok. Lake APHLC dokoklo. Kalang. Jongsi APHLC le sengse pusonte konatlo jokpo ke. Kalang. BJP aphan le pili pu, Bongali aphan ticket pi atumlo. Mo neli pu-etlo mati, si ruivelo he. Athai avedetpo. Lasi nanglitum rat akar-i kedo atum, isi akemang kedo atum, komat aphansi nanglitum ning chethe nangji ma pu la athai abang ke, avarsai abang ke nelitum nangpi nangkoklo. Lapen nelitum laso APHLC asong keklang pen ke aning ke-oi pu abang neli theklongle. Kalang. Ning si karonglo, nelitum kamatha aphuthak komatne nangkejapon abang ke do-etlo pu abang ke, non abang ke Karbi Anglong atok anon ta aning karong saise. Kalang. Komatne keche kebe amen ingthan lap nangji pu komatne aning oi lak abang do pulo tangte, van-ik tha neli thengno, neli chingkilang. Kalang. Kopi kamatha apotsi dak Karbi Anglong pule keche kebe aso amen ingthan nangne pu kamatha kosonsi kedokok ma, kalang, kalang, neli chingki tungduklang labang. Kalang, kalang. Nangliphan puthot karju. Nangli non Hamren ahavar pensi nangli MAC kilik abang chepatedun-ikpo. Lasi halabangso Hamren ahavar along varmon koson-iklo? Dak atomon alam si nangli pu. Kalang, kalang, kalang. Dak atomon abang ke, non abang ke APHLC asong lo. Lapen neliphansi dak Hamren arat atum nangchotoidunlo, lapen nangchopathedunpo pusi kadokave ta ho-or nangpidunlo. Lasi dak atomon abang ke Mongolsing Timung. Kalang. Dak abang ke rem lampo. Kalang. Kerem abang rem pameji la-ansi nelitum dak non angring theklonglo he. Kalang. Lasi kerem pameji pu apot ta pi apotlo lata athe dokoklo. Thangbak be kali, Hamren arat alangliphan ningkan 5 apor pilo. Ningkan 10 apor pilo. Ningkan 15 apor pilo. Sita non anta Karbi arong ko-an ane rong barim ta kedamji atovar aphan ta avelang, sungpiklang. Langbung langplet. Langbung langtet. Mane putut phui ta hapu arlok. Kalang. Klodupji pu laso atovar lang mati di. Kalang, kalang. Lapen along along ke hedi, lang kejun aphan lang akeme anta avelang jo. Lapu-an angdeng. Lasi neli isi alam pudam. Rat aphan jongsi keklempiji pu abang lo pulo tangte hedi, neli muhet ta thanlo sopot. Non nangli pen neli. Neli ke rat aphan kelangji abang lo, bisar alam neli MAC lo, EM lo. Nangli abang ke Hamren arat lo, bisar alam. Amat nangli ta kangchirpiklo, neli ta ingchirpiklo. Pu abang ke an idum vet do. Pulotangte neli kachari abangke laso an adum pen nangliphansi nangpecho paphrangpo. Nangli cho chepangkrangdet tha, ahin mo neliphan nangpithunon. Neli kachari abangke ne rat aso abang rengdet nanglang, ne rat aso abang akesung pen jok nanglang pu neli mathadet nanglang. Ta Mongol Sing Timung abang la kali. Aphrangsi ne plangdet nanglang, ne phidet nang, ne hem gari motor, ne hem ingtui-o nanglang. La ne chok thai aphisi mo ne rat aso aphan ne chelang thupo pu kamatha abang lo mati. Lasi pini arni alang abangke untik akhi adat longle phelang chepangtuipiklo. Therak re ma alangli. Amethang arat abang lang kejunmo ave. La anang dengsi dolang, alang abangke akhi adat konat tong sining kele thupo. Therak re ma alangli. La chijinso nangji mati amethang arat aphan. Lasi non dak Hamren arat abangke chinilo. Alangli ke amethang arat aphan ke kachinghon thekji abangke kalilo. Lapen dak neli isi alam pacherapdun ingtung. Tuliram Ronghang ta chokche. Tuliram Ronghang chokche pu neli pudam athe abangke lahelo. Hamren arat atum Mongol Sing Timung ke chokchelo, nanglang thekthelo pusi akaprek asongja kachiri thulo ke di. Mongol Sing Timung ke nangnelo, dak ke Hamren ke chechak daklo. Akaprek asongja si kenangpo pulo. Ante hala Hamren arat atum amethang asongja kangvai aphan kopi apotsi ticket pipedetlo ante? Kopi apotsi Mongol Sing Timung aphan pironglo ante? Mongol Sing Timung aphan ticket pirong abangke pilo, la angthek keklang abangke, Tuliram Ronghang aning hang abangke, Hamren arat abangke nangtum ningkan 15 ke kesung chechak-etlo. Non ningkan 5 chechak chotha pujo. Non ningkan 5 nangtum kesung chechak chotha. Ne nanglangdunlang, arong nanglangdunlang, poteng lo ke mati. Lapen non alangli keklem thu abangke, Hamren arat asongja aphan alangli ahem chehangpo jatpo, Mongol Sing Timung aphan pehaipo nangji jatpo nangji pusi kipulo ke mati. Lasi mo Mongol Sing Timung le nanglang thekthe sitame, ne nanglangpo pusi kipu. Hare, kopi alam lo lake? Mongol Sing Timung nanglang thekthe puta alangli chini. Di, ante kelang thekthe aphansi kopilo ante alang karchak nanglang ke ante. Puthot karchak. Oh, lasi Hamren along Mongol Sing Timung aphan pahaipo sita karchak nang ke ha Bithung a-MAC puke. Neli puji pu abangke Tuliram Ronghang alangli chokche. Neli puji ke Tuliram Ronghang alangli methang thurphlut si Mongol Sing Timung aphan Hamren arat atum perem nangji pusi pu nangji alangli. Kalang. Athema alangli chari chalon thekthedetlo ke di. Kalang, kalang. Arat aphan chelang thekthedetlo ke di. Lalo. Non hejong ilitum social media along penang an kachethang do Mongol Sing Timung aputhak. Alangli hem along rat atum kerap kachohang dam abangpi atum aphan aning kithi pen kangchek pen phlungphun pu labangso penang an social media along kachethang lapu ilitum birta along tame kachethang do, lasi labangso aputhak nangli pi pu-ikji? Laso aputhak abangke alangliphan bang, alangli a-order duri chokche pulo he. Lasi bang South India gunda puta pulo mati. South Indian gunda pu kipu. Lake methang a-order dur kechokche pulo he. Lasi Mongol Sing Timung aputhak ke neli tarjulong-olo. Ilitum jiroi aso atum, rat aso atum abangke lake kaprek alam lo. Bang ha rong arak kedo atum, Karbi Recho atum aphan ke, nanglo komarli ho pu neke bang kangkihai abang mati. Karbi Recho aphan ke bang langplot. Man peng pi thekthe. Man peng pi thekthe. Te ilitum jiroi aso atum aphan abangke lake thangta bang chinilo, isi alam lo he. Lasi Mongol Sing Timung ahem kedam pen tam kelong dam, lapen kangchek dun, lapen lamthe isi dak keme ningje un-e pu abangke di, neli ke abinong ke manghu he neli ke. Athema alangli ot adur ke hala kachari pensi chini mati jo. Kalang, kalang. Amethang ke kareng me ko-an ne ahem gari motor kadokave do. Neli pu-i hedi. Elong adim along lang kejun avarsai kapamesenji aphan ke hedi. Alangli kopine suri thomkep phlikep bak tangka le elong adim bak hedi. Alangli panong dam, pajir dam pusi hedi, lang kejun avarsai mesenji pulo. Mongol Sing Timung akhi la-ansi kedo mati ho. Ne suri 20-30 ke lapu nane keng-op along chingthang ling pu-i lake. Akhi ta ke la-ansi kedo lo. Ne ri chiri tam ta ai ne, ilitum ke, Karbi atum ke, nane bidam vet pu mati la-an tangka ke. Seta Mongol Sing Timung son son akhi ta kangcho ke lake, nane chingthang palok palak atangka si suri 20-30 dokoi. Lasi lapu-an keplang kephi monit, hala lang kejun avarsai aphan alangli suri 20-30 vardam un-e pu tangte, kajinso thekthe abang lo mati. Kalang. Kajinso thekthe abang lo apotsi dak angthek lang-etlo. Lasi ahem damlo pulo tangte lake tam long dam, tum long dampo, kangton kangthi ta la long dampo lake neli ke manghu he lake. A-ot adur ke hala kachari along mati chini dei. Lahelo klardak alam abangke. Nangli non Hamren havar pensi MAC thurdun-ikpo lapen hadak ke-ongdung a-vote long-ikpo pu nangli mo heta pu-iklo. Tangte labangso ke-ongdung a-vote long ilitum non-tribal bang kaprek keche aso pen ta nangliphan labangso akilik along vote kepiji ko-an do-ikji nangli pu-ikji ma? Neli abinong ke ningje daklo mati. Neli ke election kachepahai chor aphan kali pulo mati. Kalang, kalang. Muthe det longri reng nangji. Election kachepahai chor aphan pulo tangte, Bang keche kebe konat aso atum ta dorapet nang ho, sakuri ta nangpipo ho, boreng varse ta nangpipo, longle phelang ta nangbakponpo, arlengpi pine chepangri ta choklo pusi neli pu-i mati di. Jongsi neli election kechepahai chot aphan kebaidam chot aphan pulo tangte. Seta neli kemang la kali. Election kehaivek nangpo, seta det longri reng nangji mati. Kalang, kalang. Neli election abang kehaidet, a-Karbi atum virdet pote neli kehai le dolang ma. Avelo ke mati. Kalang. Lasi neli abang ke sonilo, hai ta hai nangpo lapen neli kehaidet abangsi det longri aphan ta raikom thek nangpo neli. Kalang. Thekthe pulote neli kehai abang ta ale avelo. Ale avelo. Neli tovar si chiri thek nangpo. Kalang. Lasi keche kebe aso atum abang ahok he phone nanglolo he, nangli keklem kedam ning sampik. Nangli ta, nelitum aphan nangkelang selet kali, nangli ta methang akhei det longri kerengji aphansi nangli ta keklem. Netum ta nangchedondun, lapen netum ta Sixth Schedule aron langlang pusi pu di ajahak atum he. Sixth Schedule aron langlang lapen aron ta lahelo. Si klem me dam me pu, son abang nangpupu. Kalang. Sitame neli vote longji pu abang ke ning the-o-e he, athema to nelitum aphan amen nangkangthanji aphansi vote pidunlo ho pu ke abang ta. La-an ke mathathe dei mati. Kalang, kalang, kalang. Lasi neli vote pakbak longji pu abang ke neli ning thethe he. Kalang. Sitame komatne aning keme pen abang nangkejok abang doji pu abang ke neli la pu thekthedetlo la abang ke. Nangli non het jong kapinpur ilitum, Sixth Schedule aputhak. APHLC pen penang an rong along rat aphan Sixth Schedule alam kepachini dam mate ilitum longri alam kapachini dam lapuson do. Labangso kapachini dam ahut rong along pen ke, rong asor pen tame along pen ke akaprek kaprek asong atum kekham khe dodo. Lapen rong asor atum labangso Sixth Schedule aputhak nanglitum kepachini dam ahut alanglitum aning kachelar lapuson kopine thek-ik long ma? Aning kachelar abang ke lake theklong pamelo. Kalang. Aning kachelar apotsi pini arni ke jo a-party keseng ahut ke Rura Sina Sarpo ahem arlo dak Lorulangso along. Lorulangso. Bangkor aphobet. Kalang. La putangse, putangse mati. Kalang. Kala kangni anghoi along ta. Si Bangkor apho pen MP election chedandunlo. Kalang. Kachedandun cheng pensi bang 59,000 a-vote kelongloklo. Netum. Lasi aphi non MLA election ahut ta nangbatlo. Lapen non abang ke kehai angdeng atang nangle thuroklo jo. Kalang, kalang. Lasi isi alam abang ke ning kachelar doma avema pu charjulo pulo tangte joike alam chethan nang. BJP a-meeting bilo pulo tangte rat aphan tangka rondam nanglang. Kalang. Gari motor lo nanglang. Kalang. Baidam nanglang, hemprek pini ke katekang potang ho pu thanam nanglang, chobaidam nanglang. Baidam. La-ansi rat chitudunji. Ta APHLC atum meeting bilo pulo tangte bang amethang akhei ada chepai-iksi bang vangji. Tangka netum pajirlongle mati. Kalang. Ante tangka maha thang pajirlongle pin pen kopi athe si dak vanglo ante. Kopine aning chethe dolo. Kalang. Laso asong mo arnisi det longri khei aphan nangpajokji pu aning kethe kedo pusi vanglo mati. Thangbak be vangvelo mati. Netum ther ta therthe. Kalang, therthe. Chobai ta chobaibe. Kalang. Thangta pajirmo be. Sitame nelitum along ke nangcherapdun do. Lasi BJP a-voters lapen APHLC a-voters. Dak sonni do. Kacheprek he. Akacheprek abang ke lahelo. BJP along a-voters atum aphan nangli arjutha. Ongdung atum he. Meeting kedun atum aphan arjutha. Arlo ke netum ta kroikelo ti sar. Ke ning kedok de onglo so BJP aphan. Seta laso asang nangpipe, ha nangpipe, laso ration card nangpipe pu ajoine amat. Kether kehap pen. Kether kehap pen amat dun nangkok titilo pu. Kether kehap pi pusi klem nangkoklo. Kroikredet pulo. Kalang, kalang. Pi pulo kroikredet ke. Kachari chokchedet pulo. Kachari kechokchedet pusi kroikredetlo. Kroikredet pusi ther nangkoklo ke di. Kalang, kalang, kalang. Sitame nelitum abang ke lapu kalidet ke. Lam lun than pemelo. Nelitum akachesong ke lapu helo. Lapen mo nelitum akemang ke lahelo pu than pemelo. Jasemet ke pirthe kemang do-olang he. Kalang. Karbi Anglong kapachingthurji aphan abang ke komantusi keklem longji ma pu iri kengthak riklo. Kalang. Muthe rat atumsi jakong nangpiperek pu alam chotlo. Lasi akacheprek thedung do-i. Non akachari atum aphan abang ke ili rat aso damsi tovar nangpitha sar, lang nangpitha sar pu chohang dam nangji mati di. Kalang. Chohang dam abatai batai hang nang. Mo chebong dut ansi long ami mati. Kalang. Seta non nelitum kacharilo pulo tangte labang kali. Nelitumsi humri damji. Konatsi lang kavelang ma, nasi tovar kavelang ma. Nelitumsi klemji labang ke. Rat atum vangsi hadak tangka maha chepa-iksi hadak vang nanglang pu abang kali. Lasi neli puji pu abang ke Karbi Anglong rat aphan neli thedung kachiningri abang lahelo. Ilitum isi ajutang abang dak pachan nanglang, charli nanglang. Akechokche aphan abang ke ilitum kroikredet nangpo, akechok aphan ke kroi nangpo. Kalang, kalang. Atumi neli isi cinema alamsi pinpur dam he. Cinema kelang ahut, film kelang ahut ke monit atum pangthek onthek. Komatsi gunda ma, komatsi hero ma pangthekthek ke di. Kalang, kalang. Oh, lapen cinema langlo pu tangte hala gunda abang ke rem nangji pu mathatha ke di. Kalang. Oh, la rem nangpo jo pu mathadundun. Seta pu ahokpet itum di, itum kereng ak adim along abang ke, BJP atum parok aso aphan ticket pi lap pahai lap pulotangte gunda lo bodi. Ta itum jo pahai thudet, gunda aphansi pahaidet itum dak ahokpet alam abangke. Cinema langte gunda aphan perem nangji, itum ahokpet akai along abangke gunda aphan pahai nangji. Kopilo ante lake? Kalang, kalang. Non malom ilitum Facebook along mate social media along chethang. O ilitum akaprek kaprek asong japo atum akaprek kaprek arat chari asong pen lapuson bang akhei aphan kachepachongpon, mate kachepahaiponji abidi. Lasonsi ilitum Borjan MAC a-candidate non BJP pen kethurji Surjya Rongphar pusitame, Karbi Anglong lapen Nagaland adui ahoi along Naga atum along an dam pensi election campaign dam ahut, Naga atum aphan longle apatta nangpipo lapen reform keklem kedam ahut anta nangcherap chetodunpo pu alam chak kachepidam aphuthak nangli pi puikje. Neli laso abirta abang longlelang. Ahokpet alam abangke neli non laso esek abangke neli Hamren arlo si dokoklo, adap pen ha mo ajo porphai isi hini anta neli ke dak si dokoklo. Kalang. Amatsi birta longledetlo. Sitame jongsi labangso abirta abangke ahoklo pulotangte lake det longri kachojor abanglo. Kalang. Alangli, Surjya Rongphar alangli methang Facebook page along abangsi labangso a-video abangsi upload pon-iklo, labangsi, la non along abang labangso pen an chethang-iklo. Oi. La pulotangte labangke Karbi Anglong ke longle si kachojorlo pulotangte lake det si kejorlo ti. Kalang. Isi alongle bisar alam lake Karbi Anglong along ahoilo ke di ho. Lapu alongle pu abangke bang aphan thanvanglo, pidetlo pulotangte laso alongle ke chingjokjilo ke mati. Kalang, chingjok. Longle kachingjok puji than ma mane. Kachingjok abangke. Che si thanthelo. Aphrang ko-an abangke do Karbi Anglong la-ansi dovetpo. Kalang. Lasi bang pu nangkonchet pu nangkonchet te lake avedetpo lake. Kalang, kalang. Lasi Surjya Rongphar kehai tame lason longri kachojor, longle kachojor abangke lake klem nangne lake. Kalang. Klemkledet nangji laso aphuthak abang. Lapen jongsi alangli klemdet pulotangte lake non neli aphrang pensi neli ahin pen lake pinremlo. Lapen jok abangphu sitame lason det longri kejor, longle kejor atum aphan abangke ilitum vote kipi abangke helopik alamlo. Isi khei along isi asong japo abang ta hokhedet nangji. Lasi neli mo pen pulo ke di isi ajutang he. Jo, dak isi itum chini nangji. Delhi, ha Delhi along charlidun nanglang. Arvind Kejriwal abang isi lamchak mesen rat aphan pilo, rat abang pehaidetlo. Ningkan pho charilo bang rat aphan lang akejoi, bus kachethap akejoi, me akejoi pilo ke di. Mesen pu apotsi Delhi arat abangke ako puthot vote pithulo, pehaidetlo. Kalang. Labang charlidun nangji. Kalang. Lapen jongsi chokche pulotangte perem thor nangji. Bisar alam Punjab along. Kalang. Punjab along Central Government BJP atum abang isi aron selamlo. Halaso aron abangke lake Punjabi atum aphan ke henopik aron pu abang chichinilo ke di. Punjabi atum kachesong ke ningkan isi plenglim. Tractor kachejeng, kachejeng. Monit apran ta dampiklo. Kalang, dampiklo. Seta latum o-e. O-e. Kachesong pechunpin Central Government aphansi aron pachingsekdak an ke di. Kalang. Lapen ha election nanglelo abang BJP aphan perem thor seat ni vetpi. Kalang. Mane pilo lake, nangtum chokche pulotangte netum nangsai pu he. Laso abang, laso ajutang abang pechan nangji. Akechok aphan ho-or kipi, kechokche aphan abangke kangsai. Non hem ihum tame, ehem asomar tame, bang hem pine chonghudamdet pulotangte itum ke puhu pen arvak nolo ke mati. Kalang, kalang. Chonghudamdet na puhu pen arvak ronglo pulotangte mo aphi ke lake chonghu thurongpo lake. Ehem ihum kali, beng chonghudampo lake, mo aphi ke lake. Lasi komat aphansi ho-or pi nangji ma, mat aphansi ingsai nangji ma, laso alam abangke Karbi arat atum charli pamelo pulotangte kachingthurthedetji alam ave. La kangsai thekthe pulo, Monsing Timung ningkan pho chokchedet ta, puhu pen arvak thulang. Kalang. Ningkan kep chokchedet ta, puhu pen arvak thulang. Kalang. La mati di. Lapen non Tuliram Ronghang ta doctorate degree kelong pu di. Kalang. Doctorate degree kelong ta pi apotlo, lo kacharli avarsai mepiklo tangho. Ta pini Karbi Anglong atok no langdam thai tha, ka lo charli a-school ke rak rai mati. Kalang, kalang. Ako jongsi rak rai ri pute neli paklangponpo, mane chinilang pulotangte paklangponpo. Sumila havar ason. Sumila havar ason. Kalang. Sumila Ronghangpi ha Nongong dam pen, bang parok atum methor dut pasek lun pi apotlo. Dak Karbi Anglong lo, lo kacharli avarsai ave apotsi ha damjui nangkoklo mati. Kalang, kalang. Ante kosonsi lo charli avarsai mepiklo pu pudam theklonte. Kalang, kalang. Anke Tuliram Ronghang aphan abangke doctorate degree pidetlo, Karbi Anglong arlo hedi, neli rat aphan koidamde di. Rat aphan koidamde. Non media pu ta nanglitum aphan kali he. Ajahak a-media atum abang, dhormo asong atum, lo charli asong atum, lapen anparta isi thedung thedung asong atum he. Mane Karbi Anglong arlo achu muchot, di klangdong muchot, thek muchot, re muchot pu atumsi puhu karvak dam ti, nangli manghu si di. Lo kacharli avarsai memepin apotsi dak lapen longri kep ta jordetlang. Laso aphisi doctorate degree kipi, anke Karbi atum ke puhu karvak karvak. Kalang. Neli pudamver titi hedi, puhu karvak ta epakpak ni kali. Kalang. Puhu karvak dak plengsetlo, aphangsi chingdurjot. Puhu karvak. Pi apotlo ante lake, lo kacharli a-school ahem ke la-an sose rak nanglang pu apotlo ma. Sumila Ronghangpi sekdam lun ason, non bang pho throk itum angjir ha, bang adet damsi sekdam lun nanglangpo apotlo ma. Longri kep kali, longri ingkoi le jordet ta choklopo apotlo ma. Lasi lake kang Tuliram Ronghang aphan pu hukar vake. Kalang, neli nangliphan puthot akarju. Non, nangli Hamren havar pen kachepatedunji APHLC pen kachepateponji labangke torch arjan. Labangsi labangso a torch arjan acho kopi-iklo? Torch arjan abang lahelo lake, akathe angloi mati. Lasi pansi campaign kedam along anta nelitum kangnek ahan mission lo he. Kalang. Ajo apor ke torch si chepon nangkok ke di itum. Kalang, kalang. Tovar kachechari aphan pu alam lo he. Lasi isi angthek lo he lata. Karbi Anglong ke non ingtingkuklo mati. Kalang. Ingtingkuklo apotsi itum kathe ang aluti damji pulo tangte labangke torch abangke kadokave ta chepon nangkokpo. Kalang. Pusi nelitum, Hamren arat aphan det kalilo, Hamren arat aphan abangke neli kachiningri padikrim lo he lake. Sitame Karbi Anglong atok anu arat kedo-an aphan sitame la torch arjan aphan abangke vote abangke lake pivek si pahaivek nangkokpo. Nelitum ke lapen neli isi lamchak lo. Isi lamchak lo, Hamren arat aphan tame isi lamchak lo, neliphan pini nangpahaidundet nangbadunkok pulo tangte neli si pulo mo arnisi Hamren arat atum amek ri buprup si chikimoji, alangliphan kachopathedun, alangliphan kapahaidun ke nelitum ke hala ahut ke mepiklo, ining charongpiklo pu, alanglitum ning charongvekji mo arnisi, neli si labang lamchak lo. Nangli, non abangke, nangli ke nangli chor avelang, nangli ke non abangke, risomar, alang lasi nangli labangso, risomar akai pen non nangli rat chari along ta kengkam si jorno. Lasi labangso angbong nangli kasiksak ave ma? Kasiksak ke ave he. Ahok lo, itum, kachingki kachethan kadokave jirpo jirpi. Kalang. Hem rit don rap pen ta pusi pacheton pon nangkok dodo he. Kalang, kalang. Sitame isi kachoro kangtung abangke neli po neli pai aphan ta neli choro tung he. Athema hem ta keso ke-un-e pini ta do. Puvoiphit sita neli rat asai along. Neli ke pudam-etlo pulo tangte pini, 80 to 90% apor abangke chipitdet ateng lo. Rat aphan si. Neli hem ta dode pin, hem ke neli ha luko charli 2009 pen bar phlot abangke hem abangke neli ke alohi ateng lo. Kalang. Vangpo hem alomso ansi ni dopo mekjangpo ko tethu phlot. Mantu ne vangthulipo, vangpo, ansi ni dopo, sangkok lapu-an vet. Ha, 2009 pen lo. Neli kedo ajir keding muchot ke lachu lockdown ahut he. Kalang. Laso corona virus ahut chiklo jon jonni ne pini ne hem do. Kalang. Ha, 2009 pen pini arni an hem kedo ajir keding muchot ke laso lockdown ahut an pen lo. Anpar ke neli lapu keklem kedam lok lo. Kalang, kalang. Nangliphan puthot karju. Nangli, rat chari asong along kengkam chejorji aphrang, lapen non kengkam chejordet pen. Karbi Anglong arlo avarmon koson kachelar mate kachelarle ketheklong-iklo? Neli dak nangsuntuk pen. Kalang, nangli aphrang ke hamphang asong alongsi klem-iklo, hamphang asong pensi khei apharman chesong-iklo. Lapen non abangke rat chari asong pen APHLC pensi khei apharman arjapdun-iklo. Lasi halabangso hamphang asong along kedo ahut pen non la rat chari asong along kevang, labangso ahut Karbi Anglong alir, mate Karbi Anglong avarmon koson-iklo? Lasi neli isi di thedung akachelar abang la theklonglo he. Aphrang ke ongdung atum ke I hate politics pu dodo. Yes. Di, I hate politics pu abangke. Kalang. Politics nangthanri hijimong pusi pu mati. Kalang, kalang. Sitame halaso arat atum abang isi aphan paklarlonglo he di. Lapensi non chelarlo. Non abangke I hate politics pu kaningje atum abangke, non abangke ingarchetlo. Ingarchet. Lasi politics kopi ahormu lo? Politics ahormu ke jok ta chepajok-un-e lake. Kalang. Ako politics pen chepajokji pulo tangte hala ke arnam lo, kalite jontu apilo, marat apilo pu abang. Hala thedung atumsi pulo mati di. Kalang. Thekser abangsi pulo. Kalang. Pi apotlo, athema politics pu kaprek kali lake isi sorkar arlo, sorkar lapen isi adet aphansi pudam. Kalang. Anke nangli sorkar pen det arlo dodelo pulo tangte lake longle apharlo chok nangkokpo. Kalang. Dothai si bede nangli, athema non pirthe adang ko-an ma kedo-an ke lake isi sorkar arlo si do, isi adet arlo si do. Lasi politics along ke hedi itum chepajok-un-e. Lasi hala, I hate politics pu pen non abangke politics along itum dodun pen itum lardun nangji pu hedi. Laso akamatha lake thedung lake. Mane alamsi, I hate politics pen pu chelarphit puchot mati. Ta thedunglo lake. Kalang. Pi apotlo, politics along hedi kadokave ta dodunsi chelardun nang. Athema politics along nangli dodundelo pulo tangte, ha chariji atum chari non. Jorji atum jor non, longle phelang pavirji atum pavir non, ne nang chini-un-e poteng lo mati. Hai kesung chini-un-e. Chini-un-e lo poteng lo. Kalang, kalang. Lasi politics along ke ilitum ludun choksi, komatlo ante det longri keraikom atum ke. Halatum aphansi itum abang kaiketa ho-or pidun nangpo lapen batdun nangpo. Lahelo ahokpet politics si. Dak Karbi Anglong arlo politics kelangselet athe pi apotlo neli thanpo. Non pini pen kedamtang ha aphrang ningkan 1951 pen kechenglok pini arni an nangkachari atum ke Politics puke kaprek kali, kachesorsa, hor ok kecho, lapen ihin, ya, la tangka maha, kachehang laso abangsi politics putin kok. Kalang, kalang, kalang. Ta politics la kali mati. Politics abangke mesen aphan itum hor kipidun, kapachari anghoi along kebatdun, lapen latum mesen pulo tangte itum abang hor pithu nangpo, lapen heno pulo tangte ha sorni masi ingsai phit nangpo. Laphansi politics pu. Kalang. Amat dak abangke la kaprek kaprek ha mane jongjung alam pen kachejong, kachesorsa, kachechok, kachebhong, lahai aphansi politics putin kok amatsi, I hate politics pule damrok. Lasi politics aphuthak abangke, pini ke dak kethan edun po he. Kalang, sita kalang. Komane jongsi kachini kangtung pute neli ko than thuila. Kalang. Neli penang thekmuchot chot mate bidi suri kedo atum along pen arjulong. I hate politics pu kaningje aphuthak, non ove kimi atum, mate non ove lir atum, ala, adha la thekmuchot chot atum, kacharipon atum, lo thekmuchot chot komane, ilitum kevang dengki un ahut stand mark kelong, letter mark kelong, lason doctorate degree kelong, lason atum ilitum kacharipon ahut, lason lo po corruption keklempon. Laso apotsi alangtum I hate politics pu kaningjeje lasi. Neli nangliphan karjuji abang lalo, ilitum kacharli avepin atum abang corruption klemkle. La kacharli thekpik thekpik atumsi corruption keklem pusi neli arjulong, lasi nangli labangso aphuthak asapso pini pachini-ikji ma? Corruption keklem pu abangke neli ahin alam de, lake neli ahin pen kachechar alam abang lalo. Thekpik atum pu ta alam ta kali, thekthepin pu atum alam ta kali he. Thekpik atum ta kecho panglim ong varet atum ta do. Kalang. Lapen thekthepin atum ta kecho panglim varet ta do, lake amonit aling lo he. A-ot aling. Amonit a-ot atur aling lo. Kalang, kalang. Lasi isi alam lo kanghu pu ta jo aning mesen atum ke jonghe le ave thomkep sita bang hem chonghudam sete bibe mati. Kalang, kalang. Sita ajahak atum ke jonghe le plang thomkep ta chonghuji pu. Lake plang pen kachonghu atum ke komatlo neli le pudampo, labangke non pudam nang Tuliram Ronghang atum sonson, Monsing Timung atum sonson, lake rat akhi ke kanghu atum lo mati. Kalang. Alanglitum. Lasi non Amarsing Tisso atum sonson. Non thekdam longlo, dak non chuhet atovar kaselam pu. Dak Birla pen ha Rongplimplam atovar. Kuti thomkep atangka. Kilometer 17. Atovar kaselam tangte aphrangsi latum ke bill kadokave completion certificate selamdetlo. Atovar tangte lang. Hapu abang a-bill abangke draw-etlo. Draw-etlo. Lake rat akhi kanghu kali ma kalang lake. Kalang, kalang. Lasi jo, alangtum ke plang ulo mati. Laso a-bill draw dre te Tuliram Ronghang hem ke an cholonglelo pu ke thanthepo lake. Lason kali mati. Kalang. Sitame alanglitum pi apotlo laso a-bill latum draw det ke. Atovar tangte pinlang. Sita halapu amethang arat atum abangke pilo. Amethang arat atum abangke contract lakh 5 lakh 10 contract klempo. Ha self help group anene hem choram dampo ke di. Kalang. Choram dampo, contract klempo. Ningkan isi damjui ta bill longle. Ningkan hini damjui ta bill longle. Mo a-bill longpo, anke preng anta chitu dorde. Ale ke helo piklo ke, preng ta chitu dorde. Kalang. Kalang. Ante halatum ansi bill ke pi aphrang nangpo. Athema atum ke keram pensi contract keklem. Kalang, kalang, kalang. Alangli ke, mo pen neli pulo ke, an cholongledetji pu buni kalilo mati. Alanglitum ke ningkan isi hini ta chonghong un ke mati. Kalang, kalang. Lasi jo, plangpik atum ta aning henodak pulo tangte chonghupo. Non halapu highway alam anat suta. Highway along sitame neli theklonglo haladak ta hedi, keduk kelak atum la longle compensation he. Kalang. Longle compensation abangke, longle patta ave pu amen pen abangke neli karjudam abang pilo. Non ke laso Land and Revenue EM atum abangke longle patta nangselam pipo. Sitame mo chiri kevang bom pen ke chiri pho abangke nephan pinangpo. Lason atum aphan ke hedi neli kipuji pu abangke lake nanglitum abangke lake bikhari ateng lo. Kalang. Athema keduk kelak atum aphan kerap ke helovinglo sitame akhi si ingsirdun dun chilang pulo di. Akhi kangsirdun thu pu tangte lake bikhari lo bo lake. Kalang, kalang, lalo. Lasi halatum abangke methang aphan chetherak chetha pu abang. Keduk kelak atum rapdun tha, avi chongsibun thurong, rapdun tha. Kalang. Laso aphuthak si neli thandun ingtunglo he. Lahelo alam abangke lasi la kachonghu pu abangke lake kethe, kethekthe pu alam abang li la amonit he, a-ot adur aling neli pu abangke. Tangte, Ingti Sangho, non kevangji MAC kilik aphuthak lapen nangli kachepatedunji MAC kilik Hamren ahavar arat aphan pisi choningri-ikji? Kachoningriji abangke neliphan kechengsi abangke nangchomatha. Chomat me pulo tangte kethor ma kedok ma kechinilo. Kalang. Ta Monsing Timung aphan ke chomat-etlo mati. Thordaklo pu chini-etlo. Kalang. Chomat thu nanglang pu alam ta avelo. Batai hini thomlo chomat ta. Kalang. Batai si chomatlo thordaklo, hini thordaklo, non kethom thordaklo. Non batai abangke kachomat nangji abangke kenang avelo. Lasi neliphan ta nangchomatha. Lapen neli ahin pen aning kapathe kangtung abang lahelo, neli along tin amei along ta ningjelo. Neliphan ke komatne nangnamdetji pu abang ke lake mut ta lake matha nangne lake. Neli pulo komatne dak non Team Karbi Anglong atum plangpikpiklo tema. Ahem agari amotor alongle phelang akidney le chejorlap sita neliphan ke nangnam-elo lake. Athema neli ke isi akemang masi dam. Laso akemang chunche tik abang ke neli hem rakrai, neli peri rakrai sitame neli ke dampo lake. Sita neli ke rat aphan abang chongthuithe. Laisi abang paklardaklo. Klem un-e te sangkokji dojoiji, chitut rup tame dojoipo. Sitame rat aphan kachongthuiji tangho, lapen halapu kaponjet pu chonunjet lason abang ke lake mo non pita labang ke ningbi nangne. Neliphan ke jok ta nangnam un-elo labang ke. Lasi Hamren arat kedo-an aphan kachiningri kangtung abang lahelo, nanglitum neliphan ning thipthip non, lapen neli nanglitum aphan kopilo ning nangpi thekji pu tangte lake neli abang ke chari pameji. Lahelo lamchak abang ke neli ke chari pameji, lapen mo Hamren arat aning arong setji. Mo si aning arong setji Karbi Anglong dak det longri apharman kedo-an aphan ta netum Hamren arat atum kachopathe a-candidate si Karbi Anglong arat kedo-an aphan ta amahang lapen kadokave pata paklarlo, amumang paklarlo pu abang ke laso abang ke mo si ke nangtum ning arongji. Kalang, kalang. Choro-ikpiklo Ingti Sangho, nangli sai suri do pen, apor kadure pen. Pusitame nangli nelitum along apor nangchipidun pen, nangliphan suri suri kachoro pajir-iklo, lapen hirjume tame pajir-iklo. Oi, oi, choro. Tangte donmarli, pini chihut chipu angdeng abang ke lapu-an si kangtonpon-iklo. Lapen donmarli non kevangji MAC kilik election ahut nanglitum, nangli jakong, nangli methang ajakong, nangli vote kemesen asong japo aphan, Karbi longri kapaklar chenji asong japo aphan, nangli vote jok pen, pahai pen, Karbi Anglong, Ser Anglong kapamanji aphan nangli tame kengkam chejordun-iknon. Kardom.